Ch'ti qui veut s'infuir, ch'est achteure, parce qu'in va serrer les portes à clé. Donc, si te veux t'infuir, queure achteure. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, les Déjantés Gentils sont très heureux de vous retrouver au grand complet pour cette soirée organisée par la bibliothèque d'Antoing. Dernièrement, nous étions à la bibliothèque. Aujourd'hui, nous sommes au foyer. L'année prochaine, ça sera forêt nationale. Parce qu'au stade, Patrick, je veux pas, mais ch'est à l'cour, là, hein. Certains se sont levés avec les poules après avoir dormi comme des marmottes. Ceux qui sont ici aujourd'hui ne nous ont pas posé de lapin, même si certains avaient d'autres chats à fouetter. Nous sommes heureux que personne ne soit arrivé comme un chien dans un jeu de quilles et espérons que personne n'ait le cafard. Nous vous promettons de vous choyer comme des coqs en pâte. Pour les myopes comme des taupes ou muets comme des carpes, les premières places vous sont spécifiquement, ah, réservées. Nous espérons également que personne n'a actuellement d'araignée dans le plafond, même si j'in connos eune paire, ni de langue de vipère et encore moins de tête de mule. Nous vous promettons, comme nous savons que vous êtes malins comme des singes, de ne pas vous faire avaler de couleuvre. Surtout, ne prenez pas la mouche. Vous avez désormais la puce à l'oreille sur le thème de cette année de notre spectacle, Drôle de biête. Bravo. Nous parlerons donc des petites, des grandes, des grosses, des maigres, en deux mots, de nous. Ne cherchons donc pas la petite bête et commençons tout de suite par deux fables. Le Guernoule qui veut s'intonner d'Adolphe Watier et le Criquion et l'formiche, traduit par Bruno Delmotte. Le Guernoule qui veut s'intonner. Eune guernoule comme un œuf ed couleur, tout près d'un bouet à grosse boudaine, prétindot avec la plainte ed devenir comme li, et cha tout d'eune. Lo v'là déjà qu'elle se rétind, qu'elle se tortenne et qu'elle se gonfle, disant à s'masseur : « J'prétinds », in sintant tout dins s'corps qui ronfle, que j'arriverai avant l'bord du soir à li r'sonner, j'ai bon espoir. Dis, min p'tit cœur, est-ce que j'avanche ? Bah ouais, pourtant j'sins que j'ai déjà m'panche aussi raide que celle d'un tonneau, te n'es pas cor de l'talle d'un viau. Et t'as d'piau qu'elle luit de l'rache que t'fais des efforts pour esquintache. Te peux bin dire que ch'est un nain à parier que t'resteras d'dins. Avant d'avoir pu r'dire des mnoules, no v'là-ti pas ch'pauv' guernoule, n'in pouvant plus, soufflant trop court, qui a fait ses trois tours. V'là ce que ch'est d'vouloir paraîte, mais claquer pour eune panche qu'elle est prête, avouez tout d'même qu'elle est raide. El criquion qui avot canté tout l'été, i s'a r'trouvé cul tout nu quand les courts jours sont r'venus. Pas eune mouque et pas un vière à minger in plein hiver. I est d'allé buquer tout d'eune monde el formiche vigène, in d'mandant d'avoir apperté eune paire d'affaires à pluquer. Pour li t'nir jusqu'au printemps, ech te paierai sept et un temps. D'vant la housse, foi d'cri-cri, j'ai mis, juré raquier sans fausserie. El formiche, i n'est pas prêteux, avec li, i faut ce qu'i faut. Quoi ce que t'faiseux quand i faisot biau, qu'elle li d'mande à s'brimbeux ? Mi, toudis et à toute heure, ej cantos mes p'tites foutesses. Te cantos, j'in sus bénaise. Eh ben, mi art, danse achteure.